Di kaki gunung yang menjulang tinggi, diapit oleh hutan lebat yang seakan menyembunyikan rahasia kuno, terdapat sebuah desa kecil yang telah berdiri selama ratusan tahun. Meski penduduknya ramah dan kehidupannya damai, ada satu tempat yang selalu menjadi sumber kecemasan bagi mereka. Sebuah kuburan tua di luar desa yang dikenal sebagai kuburan tak bernama. Tak ada yang tahu kapan kuburan itu pertama kali dibuat atau siapa yang dikuburkan di sana. Satu-satunya hal yang diketahui penduduk desa adalah bahwa kuburan itu bukan tempat biasa. Banyak yang mengaku mendengar suara-suara aneh dari kuburan tersebut ketika malam tiba. Bisikan-bisikan tak jelas, kadang disertai tawa serak atau tangisan yang terdengar jauh namun memekakan telinga. Bahkan para tetua desa, yang biasanya gemar menceritakan legenda dan kisah lama, enggan membicarakan kuburan itu. Nama-nama penghuni kuburan telah lama terhapus oleh waktu, dan kini hanya ada batu-batu nisan tanpa tulisan, seolah-olah masa lalu mereka telah sengaja dihapuskan dari sejarah. Namun, di antara penduduk desa, ada yang tak percaya pada cerita-cerita seram itu. Sekelompok pemuda, Andi, Riko, Lala, dan Wulan, menganggap semua kisah tersebut hanyalah tahayul yang dibuat-buat untuk menakut-nakuti orang. Dipenuhi oleh rasa ingin tahu dan keberanian yang konyol, mereka bertekad untuk mengunjungi kuburan itu di malam hari, berharap membuktikan bahwa semua cerita itu hanyalah mitos. Malam itu, langit dipenuhi awan gelap yang menutupi bulan. Udara terasa dingin dan sepi, tanpa suara angin maupun suara hewan. Desa terlelap dalam keheningan, namun Andi, Riko, Lala, dan Wulan diam-diam keluar dari rumah mereka dan berkumpul di tepi desa, dekat jalan setapak yang menuju kuburan tua. "Ya, aku yakin kita hanya akan menemukan tanah kosong dan batu nisan tua," kata Riko dengan nada meremehkan, sembari memegang senter kecil di tangannya. "Kenapa kamu bisa begitu yakin?" tanya Wulan, suaranya terdengar sedikit gemetar. "Bagaimana kalau cerita-cerita itu benar?" Lala menepuk bahu Wulan dan tersenyum. "Kita akan baik-baik saja. Ini hanya kuburan tua. Kita cuma akan pergi sebentar, lalu pulang." Mudah, kan? Namun, Andi merasakan sesuatu yang berbeda. Sejak mereka mulai berjalan, dia merasakan kehadiran yang tidak bisa dia jelaskan. Semakin dekat mereka ke kuburan, semakin kuat perasaan itu, seakan-akan ada sesuatu yang mengawasi mereka dari balik kegelapan. Sesampainya di kuburan, mereka disambut oleh pemandangan yang tak kalah menyeramkan. Kuburan itu ditumbuhi ilalang tinggi dan dikelilingi pepohonan besar dengan ranting-ranting yang menjulur seperti tangan kering. Batu-batu nisan berserakan tanpa urutan yang jelas, dan semua tampak tak bernama, tanpa ukiran apapun. Mereka berdiri diam di sana, mendengarkan, namun tak ada suara selain keheningan malam. Riko tersenyum sinis dan berteriak, "Hei, kalian di sini? Mana suara-suara aneh itu?" Tiba-tiba, angin berembus kencang, dan dari dalam kuburan terdengar bisikan halus. Semula, suaranya pelan dan jauh, tetapi perlahan-lahan menjadi lebih keras, hingga terdengar seperti banyak suara yang berbicara bersamaan, tanpa kata-kata yang bisa dipahami. Suara itu seperti datang dari segala arah, membuat mereka merasa terperangkap. "Andi! Andi!" Bisikan itu memanggil nama Andi dengan nada yang menyeramkan. Andi terdiam, wajahnya pucat. "Kalian dengar itu?" Suaranya gemetar. Dia melihat ke arah teman-temannya, namun mereka semua membeku, terbelalak ketakutan. Tiba-tiba, tanah di sekitar mereka bergetar, dan dari salah satu kuburan, sebuah tangan pucat keluar dari tanah, meraba-raba udara seperti mencari sesuatu. Wulan menjerit histeris, dan sebelum yang lain bisa bereaksi, suara gemetar terdengar dari seluruh penjuru. Seakan-akan ada banyak makhluk yang terbangun di dalam kuburan. "Kita harus pergi sekarang!" Lala berteriak sambil menarik tangan Wulan yang masih terpaku. Namun, sebelum mereka bisa melangkah lebih jauh, tanah di depan mereka terbuka, menganga seperti mulut besar yang siap menelan apapun yang mendekat. Dari dalam lubang itu, muncul bayangan hitam besar dengan wajah yang tidak bisa dilihat jelas, tetapi tatapannya begitu dingin dan menusuk jiwa. Bayangan itu berdesis pelan, menggerakkan tangannya yang panjang ke arah mereka. Riko yang selalu percaya diri,
kini terdiam dalam ketakutan. Ini tidak nyata, ini tidak nyata. Gumamnya berulang kali, seolah-olah berharap kata-katanya bisa menghilangkan sosok itu. Namun, bayangan itu semakin mendekat. Suara bisikan berubah menjadi teriakan kesakitan yang menggema di telinga mereka. Keempat sahabat berlari sekuat tenaga, namun suara-suara itu terus mengikuti mereka. Setiap kali mereka menoleh, bayangan hitam itu masih mengejar, bergerak tanpa suara namun semakin mendekat. Ketika mereka akhirnya tiba di desa, seluruh tubuh mereka basah oleh keringat, napas mereka tersengal-sengal. Tidak ada yang mengatakan sepatah kata pun, tetapi mereka tahu bahwa sesuatu telah berubah. Sesuatu telah terbangun dari kuburan itu, dan mereka telah membawanya pulang bersama mereka. Malam berikutnya, ketenangan desa berubah. Setiap orang mulai mendengar suara-suara aneh di tengah malam, suara yang sama dengan yang didengar oleh Andi dan kawan-kawannya di kuburan. Bisikan-bisikan misterius yang memanggil nama mereka, disertai dengan tawa serak dan suara jeritan mengerikan. Penduduk desa mulai panik, terutama ketika Wulan ditemukan tewas di kamarnya, matanya terbuka lebar dengan ekspresi ketakutan yang tak terlukiskan. Setelah kematian Wulan, desa mulai berubah menjadi tempat yang penuh ketakutan. Orang-orang tidak berani keluar rumah setelah matahari terbenam, dan cerita tentang kuburan tak bernama menjadi semakin nyata. Andi, Riko, dan Lala yang tersisa mulai merasakan tekanan yang luar biasa. Mereka mendengar suara-suara itu setiap saat, bukan hanya di malam hari. Teror yang dulunya hanya ada di kuburan kini mengikuti mereka kemanapun mereka pergi. Lala adalah yang berikutnya. Dia mulai kehilangan kendali atas pikirannya. Setiap malam, dia merasa ada sesuatu yang menariknya untuk kembali ke kuburan. Pada suatu malam yang mencekam, dia tidak dapat lagi melawan suara-suara itu dan pergi ke kuburan. Hanya untuk menghilang selamanya. Pencarian dilakukan, tetapi tubuhnya tidak pernah ditemukan. Andi, yang kini tinggal sendirian, mulai menggali lebih dalam tentang sejarah desa. Dia menemui tetua desa yang pernah menolak membicarakan kuburan tak bernama. Salah satu tetua, dengan enggan, akhirnya menceritakan rahasia yang telah lama tersembunyi. Dahulu kala, desa tersebut dihuni oleh sekelompok orang yang melakukan praktik ilmu hitam. Mereka percaya bahwa untuk mencapai keabadian, mereka harus mengorbankan jiwa orang lain dan mengurungnya di dalam kuburan tanpa nama. Namun, ritual itu gagal. Para pelaku ritus dihukum dan dikuburkan tanpa nama agar mereka tidak pernah dikenang. Tetapi jiwa-jiwa yang mereka kurung tetap terperangkap di dalam kuburan. Kuburan itu bukan hanya tempat kematian, kata tetua itu dengan nada penuh kesedihan. Itu adalah tempat di mana jiwa-jiwa terkutuk terkunci, mencari jalan keluar. Andi merasa ngeri. Semua yang terjadi kepada mereka adalah akibat dari gangguan mereka terhadap kuburan itu. Kini, Andi tahu bahwa satu-satunya cara untuk menghentikan teror ini adalah dengan kembali ke kuburan dan mengakhiri siklus kutukan itu. Malam itu, Andi kembali ke kuburan sendirian, bertekad untuk menyelesaikan semuanya. Suara-suara itu semakin keras saat dia mendekati kuburan. Sesampainya di sana, tanah kembali bergemuruh, dan bayangan hitam muncul sekali lagi, kali ini lebih besar dan lebih menakutkan. Andi berdiri di depan bayangan itu, memegang benda yang diberikan oleh tetua desa, sebuah batu suci yang katanya bisa menenangkan jiwa-jiwa yang gelisah. Namun, sebelum dia bisa melakukan apapun, bayangan itu menyerang, menarik Andi ke dalam tanah yang bergetar. Dengan kekuatan terakhirnya, Andi melemparkan batu suci itu ke dalam mulut tanah yang menganga. Seketika, suara jeritan terdengar dari segala penjuru, dan bayangan hitam itu menghilang ke dalam tanah. Bersama dengan Andi, suara-suara itu mereda, dan untuk pertama kalinya dalam bertahun-tahun, malam di desa menjadi sunyi. Penduduk desa tak pernah lagi mendengar suara-suara aneh dari kuburan tak bernama. Mereka yang tahu tentang pengorbanan Andi hanya bisa merenungkan nasibnya. Desa itu perlahan kembali tenang, namun kuburan tak bernama tetap berdiri sebagai pengingat akan kutukan yang pernah terbangun, menunggu, dan menyerang mereka yang berani mengusiknya.